His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene mukupezeka pano patilankhuleni Ambuye. Lero mpingo wathu wa Ecclesia Katolika ukuchita chaka chopambana, chaka chokumbukira woyera uyu Bernardo Oyera. Bernardo Oyera amene adali dokotala wa mpingo, amene adayambira ndithu chaka chiche cha 1090 mpaka na 1153 ku France kuja kumene iye adabadwira. Bernard anagwira ntchito kwambiri yopanga reformu kapena kukonzanso zambiri za mu mpingo. Ndipo Bernard ndi amene anali founder kapena muyambisi wa chipani cha monastery ya Clairvaux. Iyeyu apapa adamupandutsa kukhala woyera mu chaka chija cha 1170. Munthu akakhala dokotala ndi kuti ndi wothandiza kuti wina achire. Bernardo anali dokotala wa mpingo tsono amene adayesetsa kuti ndithu zonse azibweretse pamodzi, komanso akhale ndithu munthu amene akufuna kuti anthu azindikire zambiri za mpingo. Pakuti munthu adziwe kanthu ndi kuti aphunzire. Bernard anachita dero. Mawu athu oyamba akuchokera pa buku la mprofeti Ezekieli mutu 43 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 7. Utenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 23 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Paul Raposo kuchokera ku St. Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndiwerenga utenga wa Mateyu mutu 23 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 12. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo otanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani, komatu musamatsanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osautsa kunyamula nkusenzetsa anthu, koma iwowo samkhuzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amazimangirira timapukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pamphumi ndi pamkono. Amatalikitsanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando ndiponso mipando ya ulemu kwambiri ku nyumba ya mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwa ulemu pa misika ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense wodzikuza
adzamuchepetsa, ndipo aliyense wodzichepetsa adzamukuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero Mulungu akufuna kutiuza chinthu china chake. Ndipo chinthu chimene afuna kutiuza lero Mulungu, mawu ake a tsiku la lero, makamaka uthenga wabwino, ndi kuti ife tikhale anthu amene tili woona pamaso pake, anthu ochita zoona zokhazokha mosambisalira Mulungu. Akufuna kuti ife tikhale anthu amene tikudziwa kuti Mulungu amationa, Mulungu amakhala pafupi nafe. Mawu alero andikumbutsa kwambiri nthawi imene ndimalandira unsembe, pamene Ambuye malemu Alessandro Asolari anandipatsa sakramenti la unsembe. Nthawi imeneyo ndili ndithu munthu amene ndikuyembekezera kukhala mtumiki wake wa Mulungu. Ndikulupira kuti anzathu ena kulandira unsembe, ena alandira kaya Mulungu watha, ena Mulunguwo, ena Mulungu, ena azilandirabe. Nthawi yake ya unsembe imakhala ino. Abale anga okondeka, ine ndikukumbukira kuti ndithu pamakhala malamulo amene ndithu ife amatiphunzitsa, amatifunsa komanso kutikumbutsa kuti tiyenera kukhala kuchita dero. Ndikudziwa kuti aliyense amene alandira unsembe lero akudziwa tsiku lake limene alandira unsembe. Si choncho bambo Israeli, ndikulupira kuti mukumbukira tsiku la unsembe wanu. Bambo Kichafukira, kaya bambo Damaseke, mukumbukira kuti bambo Phokoso, tonse tinalandira unsembe. Kandi bambo Ntendere tinalandira unsembe. Nende nalandira nazi nzanga bambo Ntendere, bambo Henere Saindi, tikulikumbukira tsiku lija limene tinalandira unsembe, zimene amatiuza, zimene amatiphunzitsa Ambuye aja malemu Alessandro Asolari. Koma ine ndikufuna kuti ndikukumbutseni chinthu chimodzi abale anga. Ife tikamalandira unsembe umene tsiku limenelo timakhala kuti anthufe akufuna kuti tikhale, akutipanga mudi, akutikumba, akutiumba makamaka, kutiumba kuti tikhale tsopano atumiki a Mulungu. Ndi amatiuza zokhalira utumikiwo. Ndi pali mawu amene amatiuza otilimbikitsa kuti ife kumene tikupitako tikachite chonchi, tizikayenda chonchi, tizikapanga chonchi. Ndi pali pamene pamabwera amanena amakuitana, ndipo nthawi ija amatiyitana, atikonerapozo amene mukulandira unsembe mubwere kuno, ndilipo. Sungakanenso tsiku limenelo, umakweza mawu, umayankha maame yake, amakhala maame akuluakulu. Ndi ukuimbira amakuimbira nyimbo, ukakhala kwathu kunda amayimba nyimbo kuti mwana ache jwa akusowa, mwana ache jwa akusowa, mwana ache. Ndi kuti akukuimbira nyimbo, mwana wosowa, mwana ndi wosowa lero wa unsembe. Ndi mapita kutsogolo kuja. Ife tinapita, titagwadagwada, aliyense yekha. Zimene kukazilalika ukazichite iwe mwini. Muziwalalikira anthu onse mawu a Mulungu amene inu nomwe munawalandira ndi chimwemwe. Posinkhasinkha mawu a Mulungu, mukhulupirire zimene mukuwerenga, muphunzitse zomwe mukhulupirira, ndipo zimene muphunzitsazo muzitsate inu nomwe. Zimene kukalalikira anthu ena uzikazichita iweyo. Abale anga okondeka, amafuna kuti iweyo ukhale ndithu mtsogoleri, ukhale modelo wa zimene ukulalika. Chifukwa nkuteka atipasa unsembe, atipasa usisteri, nkuteka tilandira maudindo osiyanasiyana. Ntchito zathu zochita zake nzosagwirizana ndi zimene iwe walandira, ndi zimene iwe ukuchita. Lero tiwatembenukirawa akuti pali chiphamaso pakati pathu. Lero watembenukira kuti chiphamaso chilipo, chimene chimakhala kubisa kapena kuwabisa ena zimene iwe ukuchita. Chiphamaso chimenecho, munthu wa chiphamaso si wachilungamo, ndi wabodza, ndi wopanga pretendi. He pretends. Kaya kuti mwene wake ukaona abwana akubwera, anthu achiphamaso abwana akakhalapo ndi kuchigwire ni chinchito kupukuta kaya kupanga chani, koma abwana akangosuntha basi kwatha. Apita abwana kukhalakhala pansi ndikumajedanso mwene abwanawo. Chiphamaso. Abwana akakuti mwene wake chiseko changomveka papa akubwera, kalikale anthu adzuka, wina kuthamanga kugwira sache, wina kugwira wilibala, kikiri. Chiphamaso zabodza. Abale anga okondeka, lero Mulungu akutidzudzula chimenecho.
lero mulungu akudzudzula akuti anthu amata kunchemereratu munthu kunchemerera bige ino ndi bige ino ndi bige ino nimapita kumalo kwina kwake ndikangotulukirako bige rapozo ine ndi wansembe siza bige iya bige kunama kumeneko anthu ake omwewo akutembenukira nawo kunena zina. Chiphamaso abale anga okondeka chimagwirizana kwambiri chimalumikizana kwambiri ndi plastic smile kunsekerera munthu koma inuyo uli ndi njoka malaya mwako, uli ndi mpeni malaya mwako, uli ndi zonyasa malaya mwako, unsekerera nzako ngati ukumkonda usakumkonda. Chiphamaso chimenecho kunsekerera nzako mkati mwako muli nkhondo zikuchitika. Apa inuyo paparishi pamene papa inuyo mwapakonza paparishi imene inali chonchi imeneyi ungosuntha pamenepo ali chitsiru chimenechi chikutisokonezera parishi chimenechi chimene chitiphera parishi chimenechi. Chiphamaso bwanji usangomuuza kuti abambo inu parishi itu sinali chonchi anzanu analiko kuno mungovutikapo apa adziwe. Chiphamaso kunamiza kumbisa munthu ina amajera even amuna amabanja azimayi amabanja amata kumangocheza ilo miseche ilo kupanga izo mwali wende mweja mwali ana mwanti mwakuti akangomba kuti mwanake gubudu mwina amuna osama zira kutulukira kale akutamanga kudzera khomo la kuseri ali ku kitchen kale akunamiza ngati akukondoweza kanthu kuti amuna waziti amagwira ntchito. Chiphamaso abale anga okondeka mulungu akukana lero chifukwa mulungu amaona zonse ndi watembenukirawa afarisi pa ifeyo afarisi amene amazitenga iwo mwini ngati ndi akulu ampingo kaya ndi ansembe kaya ndi asisteri kaya ndi abrother watembenukira lero akwawo zoti simuyenera kupanga chonchi. Komanso inu anthu musangomvetserawa mutenge zimene akukulalikiranizi zimene akuphunzanizi take it koma musatenge zimene iwo akuchita chifukwa sachita zimene iwo anayenera kuchita. Tilipo ambiri itu sikoti sija tinayimba ife tinakumbira ife kodi mukukana demoni inde tikukana ni ntchito zake zonse inde tikukana kuzamvera Eklezia Katolika inde tizamvera Mzimu Woyera inde tizamvera koma ntchito zathu zosagwirizana mpang'onong'ono pomwe ndi zimene tinalumbira. Kodi sitinayimbe nyimbo ife pa ubatizo wathu Yesu ndi mchere wanga kuti udzakometsa dziko lapansi. Kodi ukukometsa dziko lapansi lero kuteka kuti ayi bale yanga okondeka Yesu Kristu akunena kuti chiphamaso chite pakati pathu tikhale anthu amene tikupanga zinthu zimene mulungu akhoza kukondwera nazo nthawi zonse. Adawawuzawa kuti mumvetsere zimene akukuphunzitsani makamaka. Abale yanga okondeka ndithu timapanga paralelo ndi zimene mulungu akutiphunzitsa kuti tiyenera kupanga mpingo zimene ife tinalonjeza zimene tinanena kuchita. Kandine wansembe kandine ndani mwina zochita zanga sizogwirizana ndi unsembe wanga koma bambo Rapozowa unsembe analoweranji koma bambo Ujewa unsembe analoweranji akanausiya ndi kuti anthu aona kanthu. Pali chiphamaso chimene iwe ukuchita zomwe ukuchita mwina sizikugwirizana ndi udindo wako. Apolisi alipo ambirimbiri timaona apolisi ambirimbiri amene akugwira ntchito ya polisi amene akugwira ntchito ngati asilikali a polisi. Umpeza msilikali wa polisi lero wagwira ndi akuba magangsters iye mfuti yake ya polisiyo imene analowera polisi tazitetezayo ali nayo mgulu la anthu akuba. Zikuchitika zimenezi. Umpeza wa polisi nditu ali ndi marobbers okuba opha anthu iye ali mgulu lomwelo. Chiphamaso ndi njira yake ndi zimene anapanga si zimenezoyi. Upeza nditu anthu ena amene ali atsogoleri kaya anthu otani kwaona kuti zimene akuchita iwo zogwirizana ndi utsogoleri wawo wapeza mwina akhuta mowa. Umpeza kandi gulupa ndanena kwambiri asembe tanene kumwina agulupa pang'ono agulupa wapeza agulupa amene pachali chamadalira amene ansembe akati ndi munthu tili ndi agulupa amene akutithandiza wapeza agulupa agona nawo mowa ali kunsika ali tapya. Chiphamaso zimene akuchita sizogwirizana ndi zimene iwo ali. Abale anga okondeka amachita zosiyana ndi mavows timachita zosiyana ndi zimene mulungu anena kutipatsa kuti ife tiyenera kuchita.
Nchifukwa chake Mulungu akunena kuti tikhale ozichepetsa nthawi zonse. Ozikuza azamtsitsa, ozichepetsa azamkuza. Ndi zimene Mulungu amachita. Usapange matama kuti ine ndili degree, ine ndaphunzira, ine ndinapita kunja, ine ndinapita osazikuza. Ndimanena ine tsiku lina kuti usapite kandi pa road block ndi pamene wakuyimisa unena ine ndi wansembe tatsekula ndi pamenepo. Iyayi akudziwe anthu kuti awoto ndi ansembe. Pakakhala unsembe kuti ndi ena feteti maziwika olo utachoka ku seminary kuti amakudziwa kuti inu munkafuna unsembe uli meti makhalira anthu atidziwa. Usapanga chipamaso, usapanga pretend zinthu, upange zinthu mozikubwa bwinobwino. Ndimanena kuti kalulu ndi kamba ndithu iwowa atakhala ndithu kuti mfumu ina afuna kuti mwana wake akwatiwe, ndi akufuna kuti akwatiwe, ndi ananena kuti munthu amene afuna akwatiwe mwana wanga akhale wamphamvu othamanga bwino, uthamanga phiri kulikwera ndi kutsika mwachangu ndikumposa nzache. Ndio akuti zinyama zimapita ndikumapanga ine ndiye nyama zazikulu zinalephera. Angakwera njovu papiri, angakwere anjati mpiri, angakwera iche sangakwere. Ndio akuti tu kalulu mwachidule nyama zonse zitayesa kunatsala kakamba ndi kalulu akuti ine ndikufuna yakwana nthawi mazoka kochenjera. Ndio akamba akubwera inenso ndipanga nawo ndikufuna mkazi ali Allah iwe ungapikisana ndine iwe kunziwa kalulu ine ndi kalulu ine mochenjera mwake muchi. Ndakuti nthawi yakwana kufuna kuti lifali ayimbe beru loti awo ayambe mpikisano wokwera phiri ndikukatsika uko. Akamba nangu pita kuseri kwa mwala, Ambuye thandizeni, Ambuye thandizeni. Aliyense amene amadalira Mulungu sansiya, amankweza, amankuza. Akuti kutero basa kuti mpikisano unayambika kakalulu kakwera kapita ine akamba inu mungapikisana ndi ine ndakuposa nikale ine ndakatenga kankazi ndikabeka anga kamene kachikabeka anga kachithamanga kakalulu kapita uko kakamba kakusatira kakungopita kakamba kaketu kachikamaloyesa mutu kaja kakaona zodabwisa kulowesa mutu kakaona kuti kuli bwinobwino kutulusa mutu. Ndakuti kakalulu mpaka nakwera pamwamba kamba bwera ndikukudikira pano kamba kufika mpaka pamwamba paja wandidikiradi kalulu tiye tizipita. Kalulu ali awa ndingosewera nawo mkazi ndi wanga. Akalulu anaona zodabwitsa auna atafika pakati pa phiri paja kuti akutsika kamba anango tizikomo kwambiri nthawi yandikwanira tsopano anango tenga mutu wake uja kungolowesa mkati kuti walowa ndi chithupi chake kamba chija chimakhala tumwala ulo kummenyesa pamwala samva kanthu. Ndakuti twanangolowesa mutuwo gibiri ne pakara kummenya mwala kuti gabana ali pansi. Kamba kalulu pamene amazindikira kamba kwatenga kale mkazi. Abale yanga kondeka kalulu adalira kuzikuza matama. Ozichepetsa azamkuza ndipo ozikuza azamchepetsa. Chipamaso Mulungu akukana. Amen. Lord, my life